Mbala tsara avako. Andeha asa tragno olo tsy tia za Facebook ato baka zay. Aya manarô olo tsy tia za ato ty e. Kara tsy mety avy aty vôtrinarô. Anarô mahita anarô voavoriky ty. Andeha asa tragnonarô za io. Andeha asa tragnonarô. Raha tragnonarô andeha asaiko io. Za miaboko tragno eto ty. Miaboko restaurant ty. Aya manarô. Andeha aboko tragnonarô za io e. Deseny tragnonarô izy nandeha nariagna ty. He. Zeny volaniko. Isaka teteky za mbala magnampody volagna hafa. Za wa za taminarô na lehilahy aminarô io na magnangy aminarô io. Koa ka lehilahy sarisarim-bavy na navita mariage na tsy navita mariage vavanana fodiany. Afodiny. Andeha asa tragnonarô za io e. Andeha asa tragnonarô coucou ma sœur. Andeha asa tragnonarô. Merci ma sœur pour le cœur. Andeha asa tragnonarô baka za io. Tragnonarô Facebook ato. Anarô mbala tsy vita réunion banarô io. Bonjour ma sœur Dikera. Andeha asa tragnonarô za io ma sœur. Andeha asa tragnonarô tomobile jiaby feno. Karamotsika naka jiaby. Za era andeha asa tragnonarô. Poubelle n'olo fo ariako ty. Na lehilahy na magnangy anarô tsy tia za ato io. Andeha agnary poubelle n'olo za io. No, ty mahôry ty tsakatsaka fo karaha eto anao ty mahôry sasany draba karaha izy. Coucou avako. Aya mba drako adresse andeha asa tragnonarô za io. Na lehilahy na magnangy a Facebook ty. Andeha asa tragnonarô za io. Za jo na merdenarô pas possible andeha deseny tragnonarô karaha ty. Andeha asa tragnonarô. Andeha agnano finition tragnonarô za io. Aya mba adresse. Na adresse fo tsy amianarô narô satrokajy magnamia adresse e. Za jo karaha mivandra fandra. Satro e. Satro aminarô magnamia adresse. Za fa andeha agnatriky raha jiaby momba tragnonarô. Mitatatriky raha amin'ny tragnonarô agny. Koa za narô mianarô adresse e. Anarô Facebook ato na lehilahy na magnangy anarô mpihinagna raha tsy fohanigny momba za io. Akory resy za o. Pagnary poubelle. Magneva sanjinakazo ty magnary poubelle la famille. Aloris. Piasa tragnonarô. Tsara rano saigna koa narô ty e. Ateriko aminarô agny. He. Não bate que é isso. Ok. Problema. Za fa tokony amianarô adressinarô. Za jo baka niasa ta. Problema. Dengar desenarô, dese tsisy raha pare. Za amizay koa mbala pijalinarô koa mahazo karama koa atanarô pikatramo international. Za mitakitrosanaka aminarô amizay anarô amizay miafatrafitra amizay pikatramo. Pikatramo, pamorike, zay furahinarô.
Trosanaka tsy fenarô narô koa magnano fahavalo aminaka. Abako sa sainarô za kofokofenarô. Allez. Za mitaky trosa. Za vao apikatramo. Bonjour ravavy. Za zoti koa piasa mpagnary poubelle. Kake. Ndegnary poubelle intragnonarô Zatia mipareza ndroko. Ndegnary poubelle intragnonarô. Nde dressa ngariagna poubelle narô ty manahiragna za. Fotony anarô karama tsy aboaka narô. Na dressa ndegnariagna poubelle narô ty tsy ambaranarô za. Aya magnariagna poubelle narô ty lahabe ndegnary deseny poubelle intragnonarô. Tragnonarô mbola tsisy varavaragna mbola ampijalinarô koa ndegnary raha jiaby intragnonarô. Ny loatra. Aza mankara fa tsy mety. Matevigny raha mahazo anarô io e. Zay ka ho za e. Ka fa pede kaza miadiady za. Aza miadiady za. Ka fa makorel kaza miadiady za. Zegny edy fa. Tsy vita magnano hadina amboa. Bako mala magnankolankolitra za. Compte vorondolo, compte vrai, za joti fa tsisy. Raha tokony adivako anarô fa. Za zegny. Bonjour mesdames, s'il vous plaît. Je suis un peu perdue là. Je cherchais des C pour... pas loin ici, il y a des C. Des C pour ajouter la poubelle là. Ah, la déchetterie? Oui, c'est la même? C'est pas là, c'est juste derrière le camion là. Ah, merci. Ok, merci. Vous pouvez remonter. Remonter. Vous prenez la première à gauche. Oui. Ça ramène derrière. Ah, d'accord. Merci. Oui, merci mesdames. Ben voilà. Moi, je pense que il doit coûter un temps de secteur et de n'être mis adresse. Iro head na etan mis adresse na ngamias adresse in futrokati mangan karati. Merci amro topin tragno igny e. Karamana ka fek takiko aminarô ato. Karamana ka fek takiko aminarô ato narô topin tragno tsy na tanagnariagna dre ino tanagnariagna poubelle narô ty. Zay. Azok nakatsika eto malamy ampigny invitation topin tragno aby ty. Ko havy invitation anao tsy maintsy mahazo. Narô solo, jazz, narô tsy maintsy mahazo fo. Fa tsika eto zegny samy mbala miambiny invitation topin tragno ty. Fotony na adresse ny poubelle ndrô fo tsy haindrô. Igny edy donc mba mety topin tragno ty fagnariagna poubelle ty mba nambarana anao koa miboaka ato anao mahita anao fondroka ato anao mbo avy ahy. Izy igny e. Deseny tragno-ndrô. Andeha riagna bonjour. Problème. Anao sambondrô mamorika, anao mavalirô. Anao sambondrô pikatramo, anao mavalirô. Anao volagna anao misy restaurant, anao mavalirô fotony. Tsy possible zegny hoendrô zegny aetany misy raha anao io hinana. Fotony na magasin anao luxe be igny hoaindragnahary atanky anao gasy na tsy gasy. Na ampitantagniny amin'ny magasin n'olo top tanàna ty. Anao zala tsy mahazo premier fa anao mba deuxième. Anao mbala voatity fa safike za mba mila adresse fa tsy masiaka tsisy hady na lehilahy andehanany volagna zegny na magnagny. Andehanany volagna zegny aby zegny tsy tia za tsy mety magnambela za. Drako. Kabaro e. Tany misy adresse ny raha ty fa sahiragna ato. Fa mosary zao ty fa midikaty. Fa tokony mihinagna ampiasa narô ty. Fa tokony mihinagna. Hangalako lera supplémentaire narô ty. Tiako supplémentaire, tiako supplémentaire karakô matao vola. Hangalako zigna narô ty fa tsy voaboaka. Za lera karaha ty tokony mihinagna za mbala milalagna fo ndraiky dialy aminarô za. Adresse ny raha ty tsy mety hita. Ino maserako. Sérieux ko raha volako aminao zay. Eto baka carte invitation zay karaha mbala iasagna aloha farany mare. Carte invitation. Azy va tsy azy va.
Iasagna farany mare fa tegna miasa ty tegna raha miasa asa fo.